Kwrak salo 24 Ramchandraghat Bidhan Sabha achukthaini MLA borok gwnang Ranjit Debbarma Khowai Podobil High Teach Nursery o thangwi buphang chara bwsa khlaijakmano berai naikha. Tai aroni samung chariphang mwchang ranger bai bo MLA kok salaikha. O nursery bisingo kaisa conference hall bo khlaijagwi tongo hwnwi. Abono karwi bo thinango e nursery amchaio berikhri thaibo khlaijagwi mano hwnwi salaikha borok gwnang MLA bai mwchang ranger. আমরা কালকে আইছিল। এই মানে স্যার দৌড়াদৌড়ির মধ্যে এ আগে, এ আগে। একটু আমি 5 মিনিট পরে তুই এমএলএ স্যারের লগে আসি, হ্যাঁ? তো যার কারণে আর আমরা টেক আপ করতে পারছি না। এরপরে ফার্দার হেরা নিজেরা নিজেরা কিছু আমরার কাছ থেকে চারা নিয়ে তারা লাগানি শুরু করছে আর কি। ওইটা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, তারা যে ওই যে লাগাইছে জুংরা টুংরা দিয়ে, তারাই রিকুয়েশন দিয়ে চারা নিয়ে। ও, তারাই নিজে লাগায় না? তারাই লাগাইছে। না। 1 লাখ আগর। 1 লাখ না? ওইগুলি কি চারা? ওইগুলি এখানে করি। এটা Chwng tini oro Podobil o je high-tech je nursery, omono chwng visit khai naiphaikha, belai naithothok, belai kaham. Thinango omo kaisa oro berai khiriya hai wngnai, hwnkhe omo park hai bo slamjagwi tongo, hwnkhe oro borom gwnang tini ranger, bo bo chini logi tongkha, hwnkhe oro conference hall rok tangjagwi tongo, oro swtwi nok rok, ticket counter rok oro khaijakha. Hwnkhe oro kwbangma chara kaham kaham tabuk slamjak tongo, tabuk under construction o tongo. Hwnkhe omo tini Ramchandraghat constituency ni under o ang phai naiphaikha, belai kaham. Hwnkhe thinango lukurok oroni kwbangma chara rok borok songroho khaimano. Hwnkhe o high-tech je nursery oro chara belai kaham, bibinno jatni oro chara kaham tongo. Hwnkhe khai oro tabuk ranger saheb oro belai khe kaham khe kam khai tongo. Hwnkhe chwng nukha je oro tabuk motamuti tabuk adunik wngkha bai kheno lama rok bo slamjagwi khai tongo. Hwnkhe khai thinango oro belai kaham wngnai hinwi chwng kha khaikha. Hwnkhe bo chwng bolai mano je omo Ramchandraghat o kaisa kaham ekta nursery kendro wng tongkha hinwi chwng bolai mankha.